السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen، رافع معكم. Bonjour ولا bonsoir messieurs dames. Donc اليوم راح ندير لكم بالك ça va être une série de vidéos parce qu'il y a beaucoup d'informations راح نعطيكم des informations جدد bien sûr. Donc je pense que ça va avoir بالك il va avoir بالك deux vidéos بالك. Je vais voir est-ce que نبطا ولا ما نبطاش هكذايا parce qu'il y a beaucoup d'informations par rapport رشاد زيتوت مثلا. Bon, ماشي رشاد spécialement, mais اسمو كتب اليوم في ال site ديالو عربي زيتوت، قال لك، تسمحوا لي دقيقه بركه. Donc قلت لكم كتب اليوم زيتوت في الصفحه ديالو، قال كتاب دفاعا عن الحراك، تفكيك مؤامرة الثورة المضادة. راح نديرو كتاب باش يفككوا الثورة المضادة، c'est-à-dire يقول لك هو مبادرة من مجموعة أكاديميين جزائريين للرد على البروباغندا التي يتعرض لها الحراك، خاصة منذ بداية جائحة الكورونا وتوقف مسيرات الحراك مطلع الربيع الماضي. وينقسم الكتاب إلى أربعة أجزاء، كل جزء يحتوي على مقالات في بعض منها ردا على الكتيب الذي نشره أحمد بن سعادة في جوان الماضي كدراسة حالة. قدم لهذا الكتاب الدكتور منصف المرزوقي l'ancien président تاع تونس، وهو ردا على الكتاب الذي نشره أحمد بن سعادة وكذا. قدم لهذا الكتاب الدكتور منصف المرزوقي، وهو طبيب وناشط حقوقي وأول رئيس لتونس الديمقراطية بعد الإطاحة بالديكتاتورية. OK، وفي الهوغار، في le site تاع الهوغار، هذا le site الهوغار، le site تاع عباس عروة. عباس عروة هو انا membre fondateur نتاع اسمه تاع رشاد ومع الكرامة كان هكذايا هاوليك. OK، donc يقول لك en français هذه: Le Hirak algérien subit depuis le début du printemps dernier une campagne de propagande particulièrement agressive et sournoise, entretenue par un large spectre d'organes médiatiques et animée par divers acteurs politiques et académiques. Un groupe d'universitaires algériens a pris l'initiative de préparer ensemble un travail académique pour faire face à un échantillon de ces attaques. Ces différentes contributions sont rassemblées et paraîtront bientôt chez Hoggar dans un livre intitulé En défense du Hirak, déconstruction du complotisme contre-révolutionnaire. تسمى رايحين نقول قالك هذا c'est propagande على الحراك، تسمى رشاد هما الحراك، c'est-à-dire كي تهضر على رشاد تسمى راك هضرت على الحراك، كي تهضر على بوشاشي تسمى راك هضرت على الحراك، كي تهضر على هواري عدي تسمى راك هضرت على الحراك، تسمى هما الحراك. ما يقول لك حنا نديفونديو على الحراك. في هاد la vidéo ان شاء الله نشوفوا est-ce que هذا هو الحراك ولا لا، شكون هاد الناس ولا هكذايا. Alors, le travail prend comme cas d'étude l'opuscule publié par Ahmed Ben Saada en juin dernier qui s'intitule « Qui sont ces ténors autoproclamés du Hirak algérien ?» La thèse prônée par Ahmed Ben Saada prétend que le Hirak algérien et les révolutions arabes seraient une extension des révolutions de couleur fomentées par l'administration américaine qui viserait à renverser les régimes de la région pour les remplacer par des islamistes. ما قال لك بن سعادة راه يقول باللي ولا أنا ولا bon كان نقولوا هذه باللي هذه c'est une suite تاع الربيع العربي، les révolutions colorées وكذا هكذا يقول، تسمى هو اللي يقول هكذايا. دوك نشوفوا. Une telle affirmation s'inscrit dans le cadre de la théorie du complot promue par certains dans le monde arabe, qui dénie à nos peuples le droit et la capacité d'agir de leur propre chef contre des régimes autoritaires corrompus. تسمى هو يقول لك بلي الناس اللي يهضروا هكذا تسمى راهم يقولوا بلي الشعوب تاعنا ما يقدروش يديروا révolution. رانا نشوفوا واش راه صاري في ليبيا، في سوريا، في اليمن، في مصر par exemple. انا نشوفوا واش صار، est-ce que خرجوا هاد les révolutions ولا ما خرجوش. Toujours زعما يلصقوا للشعب، يقول زعما باش عم يسبوا في الشعب الناس هذوما. Non، حنا نشوفوا résultat نعرفوا واش كاين. يقول لك en défense du Hirak est donc une collection d'articles indépendants qui examine l'opuscule de Ben Saada sous différentes perspectives. L'ouvrage se divise en quatre parties. La première comprend trois articles dédiés à la critique substantielle du contenu de cette publication. La seconde partie est consacrée à jeter la lumière sur Ben Saada ainsi que Majid Naamé et Richard Labévière qui ont pris et postfacé sont l'opuscule, respectivement. La troisième partie de cet ouvrage approche l'opuscule de Ben Saada sous une perspective médiatique. La quatrième et dernière partie de ce livre rend compte de quelques réactions provoquées par les allégations précises avancées par Ben Saada pour étayer sa thèse complotiste. Il ressort de plusieurs contributions que le Hirak, par son ampleur et sa capacité à rassembler les Algériens, a l'ambition de compléter la libération, à l'ambition de compléter la libération du territoire algérien, je libérer le territoire, par celle du citoyen algérien ainsi que de refonder la République en un véritable état de droit, tout en protégeant le pays et son armée contre toute intervention étrangère. Ceux qui ressassent la rengaine éculée de la main étrangère feignent de ne pas voir quelle est en fait la béquille de ce régime en fin de cycle historique. Cet ouvrage est préfacé par le docteur Moncef Merzougui, médecin militant des droits de l'homme et premier président de la Tunisie démocratique après le renversement de la dictature. Je vous dis bravo, oui, يعطيكم الصحة que répondيتو، احنا ماذا بينا ت répondيو على الكتاب تاع بن سعادة، هذا واش كنا نقولوا من الاول في عود تسبوه، بدا répondيو عليه. Il faut répondre, oui, c'est bien, c'est une bonne initiative. احنا démocrates, y a pas de problème. احنا on est des gens اللي تدي الكتاب نقراوه ونشوفوا واش راكم تقولوا، هو ي répondي لكم عليه، ماشي مشكل. انا اليوم ما جيش ندافع على بن سعاده ولا انا نجي نعطي لكم واش راكم تقولوا، نطيح لكم النظريه تاعكم اللي تقولوا ما كاش l'étranger و les révolutions arabes ما فيهمش les étrangers وما فيهم والو هكذايا. هذه وحده. ثانيا، كي تقول نتايا منصف مرزوقي l'ancien président، هذا كتيب راكم تقولوا l'opuscule، كتيب صغير، كتيب صغير، جبتو les académiciens وجبتو président تاع تونس، et كان جبتو اوباما مع او retraite جورج بوش خير. هذا كتاب صغير حرتو فيه، جبتو كاع الغاشي هذايا. Mais l'essentiel تاع الكتاب اللي لازمكم ت répondيو عليه normalement، ما على باليش شكون راح يكتب الكتاب هذا. على كل حال، شكون les gens اللي راح يكتبوا، les académiciens هذا، de quelle idéologie ils sont par exemple, mais vous donnez la couleur، راكم ت annoncيو la couleur بمنصف المرزوقي خدام تاع القطريين. Et oui، كان président كان يشيل القطريين وتاع قطر والجزيره. ودوك نوري لك مثلا، هو مرزوقي هو بروحو يقول لك واش صار في الجزائر والسودان هي la suite تاع les révolutions arabes، تسمى c'est une suite. و les révolutions arabes, c'est prouvé، ودوك نوري لكم بلي toutes les révolutions arabes هادوما elles ont été manipulées par la CIA à travers la NED, la National Endowment for Democracy. Merzouki, les fonds émiriens n'arrêteront pas la deuxième vague du printemps arabe. هاي donc مرزوقي اللي راح يدير لكم هاد la préface نتاع الكتاب راهو يقول لكم باللي هادو واش صاري في الجزائر هو la suite نتاع الربيع العربي، والامارات ما يقدروش يحبسوه، زعما شغل الامارات هما اللي ما يحبسوا فيه parce que هو pro قطر. دوك يضربوا بيناتهم الامارات والقطر، يجيبوا لنا الدوس هذاك للجزائر هنايا. شوفوا، يقول لك l'ancien président tunisien Mohamed Moncef Merzougi a souligné que les Émirats arabes unis ne pouvaient pas arrêter la deuxième vague du printemps arabe qui se déroule en Algérie et au Soudan. شوف دوخ انتو كي قالها بن سديره تقولوها، بن سعاده تقولوها non او يكذب او قال لك سما كاع les révolutions. On va voir. نشوف، شوف يا الخاوه، نوري لكم، نعطيك un exemple، نعطيكم un exemple كيفاش manipulاو هاد الثورات هادو. جبت لكم على مصر و la NED المصاروة، جبت لكم على الليبيين، وجبت لكم على كاع les vidéos اللي فاتوا هكذايا. Mais يعطيكم une autre information, une information شابه هذه، c'est-à-dire باش تعرفوا. شوف، est-ce que تعرفوا شكون هي توكل كرمان؟ توكل كرمان هذه c'est le prix Nobel de la paix، عطاوه لها، c'est une Yéménite، من اليمن هي هكذايا. توكل كرمان هذه دوك نشوفوها. هذه توكل كرمان دوك عندها citoyenneté turque، دات la citoyenneté turque. دوك نوري لكم، هاو شوفوا المرزوقي كيفاش يشيت القطري. هذا المرزوقي يهدر la préface، الكتاب اللي حين يكتبوها مازال ما قريناش، حنا نشوفو بك نعطيو des هكذا نعطيو نظرة، OK، باش نعرفو برك. شوفوا يقول لك موجة استقالات لعنة الإخوان تعصف بحزب المرزوقي بتونس. خوانجي هذايا، هذا زعما ليبرالي ومن بعد طار خوانجي باش يحكم في تونس. انقلب السحر على الساحر، عبارة تصف حال الرئيس التونسي السابق منصف المرزوقي بعد أن أعلن 82 قياديا مسؤول بحزب حركة تونس لإرادة عن استقالتهم من هياكل الحزب. الاستقالة التي أعلنها عدد كبير من السياسيين المنتمين لحزب حركة تونس للإرادة، حزب الرئيس التونسي السابق، كانت بمثابة فاتورة تقارب المرزوقي مع جماعة الإخوان وخروجه على فضائيات قطر ليحرض ضد المنظمة العربية. يقول لك المستقيلون من الحزب فضحوا سياسة منصف المرزوقي وكشفوا كيف يتبع سياسة الدكتاتورية في الحزب، بجانب علاقته المشبوهة مع تنظيم الحمديين وجماعة الإخوان. اتهم المستقيلون رئيس الحزب بالتركيز على طموحاته الرئاسية وإهمال الحزب والوقوف أمام أي إصلاحات عميقة داخلة ترسخ الالتزام بلوائحه وخطه السياسي كحزب ديمقراطي اجتماعي معارض وعدم الاستعداد للنقد الذاتي. ورأى المستقيلون أن المرزوقي حاول استغلال الحزب في التموقع السياسي داخل الأمر الذي أدى اصطفافات إقليمية قائمة على الانحياز للأنظمة وزعامات يعيشها بشكل يعينها بشكل آلي ولبس على أساس المصالح التونسية العليا والسيادة الوطنية والدفاع عن الديمقراطية وقيم الحرية. ما جبد لي فيها ال musulmans والقطر وكذا، فهمتوا؟ Donc هذا déjà c'est un islamiste، هكذايا هذا c'est un pro قطر pro islamiste. Donc الكتاب اللي راح يريبوندي لبن سعادة جابوه المرزوقي تاع تونس. تسمى رانا في la nébuleuse تاع les islamistes، يقول لك لا لا ما كان والو، حنا ماشي islamistes هكذايا. Donc هذا نعطيكم دوكا نوليو توكل كرمان. توكل كرمان هذه شوفوا نوريها لكم، عندها دوكا une fondation، عندها une fondation واسمها la fondation كرمان. هاي نوريها لكم باش تعرفوا وراهم يدوروا هاد الناس. No matter what shape they take, it means that the war will continue and it will make Yemen between two countries. موراها تقراو توكل كرمان Foundation هكذايا، هاي لك باش تشوفوا مليح. هاي توكل كرمان Foundation، شوفوا مليح. ها The borders has to do with the work Yemeni force who are working in Saudi Arabia and who are affected because of the war. Borders are not from one side and they cannot be protected by overwhelming Yemen in chaos and stealing its security and sovereignty. Borders cannot be protected through deals that are struck with هذه في 2020 OK agreements that are not bound by post war Yemen، تسمى اليمن après la guerre هكذا. هذه يمنيه هذه OK. هاد اليمنية هذه، هاد la conférence هذه شكون اللي حضر فيها وشكون اللي دار معاها conférence هنايا تحت la fondation توكل كرمان هكذايا. هذه la fondation هذه داروها لها les Américains، elle était financée par la NED National Endowment for Democracy قبل الربيع العربي وجدوها. نقراو شكون هي. هاوليك اللي يدير عندها في conférence هو في la même conférence 2020 هذه، ويقول لك توكل كرمان مليحة. Allow me then to switch to Arabic because the majority here in the room. شتو هذا عباس عروة. Ladies and gentlemen, good afternoon. We're still in the afternoon, right? Or is it evening? Good time then. Donc, Monsieur Abbas Arwa, اللي حاكم le site Hoggar, اللي راح يبيبليو الكتاب, سي عروة il est avec la fondation نتاع هدية عرضته باش يدير une conférence. هذه من الإخوانجية, هذه توكل كرمان. OK, هذه توكل كرمان هذه هضر عليها بن سعادة en 2011 هكذا. من 2011 دوك شو لحقت؟ Prix Nobel de la paix, دارت fondation توكل كرمان, عطاوها الجنسية التركية. شوفوا نوري لكم دوك، نوري لكم باش تعرفوا. نروحوا بالعقل بالعقل، حبة حبة نفهموا. توكل كرمان الجنسية التركية أهم من نوبل. راكم تشوفوا بعد ما خربت بلاد هذه، اللي خربت بلاد هذوك، تشوفوا نوريكم هذه عباس عروة تسمى رشاد. هادو رايحين يريبونديو لبن سعادة ان شاء الله. C'est bien, c'est une bonne chose. على كل حال المرزوقي توكل كرمان قاعد la fondation تاعها ينظر هكذايا، جنسية تركية طاوية يمنية. OK، هاد الطفيلة هادية، هاد المرأة هادي ولا طفيلة ولا كدا، دقيقة برك بالعقل دوك نلحقو نوري لكم مع إردوغان. دوك نوريها لكم مع إردوغان. دوك تشوفوها مع إردوغان، يرشفيها إردوغان en personne مع راجلها. كويس ما شاء الله. ان شاء الله كل شيء ان شاء الله راضيين. نجحنا بالهدف الاول ان شاء الله، راضيين في التغيير. نجحنا بالهدف الاول، احنا الان نناقش بقيه الاهداف. شفتوا يا جماعة الخير؟ استناو تشوفوا دقيقة برك. نجحنا، قاتلو نجحنا في واسمو الأول، نجحت في الهدف الأول. فرحانة وعليكم السلام وكذا. الله، شوفوا نوري لكم مع من يدوروا هادو. هذا عباس عروة رشاد وكذا، مع من يدوروا هكذايا. فاش كيما وريت لكم مع داك حزب الرشاد تاع اليمن، كرامار، قطر، مؤتمر الامه، كاع les pays islamistes. وهنا كيف كيف باش تفهموا قضيه وراها رايحه. Bon، كتاب يريبونديو على روحهم، حنا ماذا بينا يريبونديو. نعطيكم les documents صحاح. شوفوها يا الخاوة مع هيلاري كلينتون، تقول لها باللي اليمن دوك تعاونونا في الديمقراطية وحنا تولي عندنا معاكم une zone stratégique وحنا نتعاملوا معاكم. شوف. Well, I am extremely honored to welcome here to the State Department a woman that I had the privilege of meeting for the first time during my visit to Yemen. has now been recognized by the Nobel Prize Committee, along with two other extraordinary women, for her commitment to democracy and human rights and for a better future for the Yemeni people. And as I just told her and her husband and delegation who are here, the United States supports a democratic transition in Yemen and the rights of the people of Yemen, men and women, to choose their own leaders and futures. وكما قلنا المملكة موافقة الديمقراطي التحول الديمقراطي الانتقالي في اليمن وندعم. And the United States wants to be a good partner for the Yemeni people as they fulfill the aspirations of the revolution of the youth of Yemen, and then to continue to support the creation of a new Yemen with political and economic opportunity for all its citizens. والولايات المتحدة تكون شريكة لشباب اليمن تدعم تطلعاتهم لمجتمع ديمقراطي وحر. Welcome. Thank you very much, Mr. President. Thank you very much. I want to say thank you for all American people. Thank you for American administration. We in the Youth Revolution came to America to send them our voice, to tell them that we are the future. You have to be coordinated with the future. Ali Saleh and his regime انتهى. It's over. And نحن نتعهد بشراكة حقيقية فاعلة تعزز الحقوق والحريات، تعزز الديمقراطية، تبني يمن مدني ديمقراطي قائم على المواطنة المتساوية، وكذلك سنعمل مع بعض من أجل مكافحة الإرهاب. And we pledge to work together to have a democratic Yemen, and that is with a vibrant civil society, and we pledge to continue to work together in the future. سترون كيف أن شباب الثورة وكيف أن اليمنيين قادرين على جعل بلدهم عمق الأمن الاستراتيجي للعالم. You will see that the Yemeni youth and the Yemeni people are able to turn Yemen into a strategic depth for security around the world. كما أدهشناكم بثورتنا سندهشكم بدولتنا التي سنبنيها. And just like we surprised you with our revolution, we will surprise you with the state that we're going to build. We will work together a lot, and I think we can build the world together. Thank you very much. So much. Thank you, thank you. Can you give your reaction to those groups of Yemeni women that were burning their veils? يريد رد فعل عن مجموعة النساء اليمنيات اللي أحرقن الحجاب. هو تعبير عن احتجاج من قبل النساء على الظلم الذي حاق بهن من قبل نظام صالح. It's an expression of rejection of the injustice that the Saleh regime has imposed on them. وهذه مرحلة جديدة لأن المرأة تتقدم الخطوط ولن تتوارى لا خلف النقاب ولا خلف الجدران. And this is a new stage for Yemeni women because they will not hide behind veils or behind walls or anything else. Thank you all. I'm sorry. Excuse me. شفت مع من راه قاعد عباس عروة، مع من يدور رشاد وكذا، هيلاري كلينتون، parce que نحات الحجاب زعما en plein congrès فرحوا بها شغل. To welcome here to the State Department. هادي توكل كرمال اليوم واش راهي اليوم؟ واش داروها اليوم؟ توكل كرمال اليوم راهي، دوك نوري لكم اليوم واش راهي، quel poste عندها. شوفوا alors هذا ال site تاع روني نابا توكل كرمال. روني نابا على بالكم grand journaliste، عنده site مدنية. كيما يقول لك, je vous conseille d'aller voir le site هذايا, فيه beaucoup de très très bons articles historiques, politiques, واش حبيتو, la classe, c'est-à-dire site تاع صح, تعلم تسمى موسوعه تاع صح. توكل كرمان, l'imposture du printemps arabe, prix Nobel de la paix 2011, cooptée au conseil de surveillance de Facebook. حطوها في ال conseil de surveillance تاع فيسبوك. هاو ال site نتاع René Nabas. Donc, يقول لك la jonglerie de Facebook pour accréditer l'image d'une fausse neutralité dans le conflit israélo-arabe. باش زعما يقول لك neutre في الفيسبوك, neutre بين العرب وال conflit israélo-arabe. واش داروا؟ Facebook a procédé à la nomination d'une Yéménite et d'une Israélienne au sein de son conseil de surveillance dans une démarche destinée à établir une symétrie dans le traitement du conflit israélo-arabe et accréditer l'image d'une fausse neutralité. Lancé en janvier 2020, ce conseil est chargé de la modération de contenus présents sur les plateformes. Plus concrètement, il déterminera les contenus à censurer ou à autoriser sur la plateforme des réseaux sociaux. تسمى هي مع israélienne هما اللي ديسيديو نحي ولا ما تنحيش. تسمى لو كان ينحوا المنشورات في فيسبوك ضد اسرائيل ما يقول لك راهي مع توكل كرمان الاخوان المسلمين، تسمى ماشي حقره، تسمى تقدر تكونترولي هي. فهمتوا كيف شو العفسه؟ باش يقول لك توكل كرمان, membre de la branche yéménite de la confrérie des Frères musulmans et prix Nobel de la paix 2011, a ainsi été coopté au conseil de surveillance de Facebook. La nomination de cette Yéménite controversée, réputée pour sa versatilité, a soulevé un tollé. Dans un mouvement parallèle, Facebook a engagé l'ancienne directrice générale du ministère de la Justice israélien, mineur, des milliers mineurs palestiniens, comme membre de son nouveau conseil de surveillance. Amy Palmore a dirigé le ministère de la Justice de 2014 jusqu'à son licenciement l'année dernière. Sous sa direction, le ministre israélien de la Justice a demandé à Facebook de censurer le discours légitime des défenseurs des droits humains et des journalistes parce qu'il était jugé politiquement indésirable. Alors, on accuse un groupe d'organisations de la société civile palestinienne. Ce groupement a condamné le choix de Palmore, mettant en garde contre son rôle potentiel dans le musellement de la liberté d'expression et la censure des défenseurs des droits humains, et en particulier les voix palestiniennes, arabes et musulmanes sur la plateforme. La promotion concomitante de deux personnalités à la réputation sulfureuse tend à établir une fausse symétrie dans le traitement du conflit israélo-arabe, alors que le parachutage de la Yéménite tend à cautionner de manière sous-jacente un possible comportement abusif de l'Israélienne. Retour sur ce personnage intrigant. Ok, c'est-à-dire حطوها معاه تقعد مع israélienne, عباس عروة تاع رشاد الكرامة قطر مؤتمر الأمة أبو حفص الموريتاني، هادو كامل يقول لك non حنا ماشي islamistes، ما كاش اللي ما حتى organisation ما non داخل ويكرمها ويروح يقعد في la conférence ديالها في 2020 هادية بعد ما ولات تاع فيسبوك مع ال israélienne هذيك l'ancienne تاع ال ministère de la Justice، وينضر ويقول لك توكل كرمان دارت speech هو وكذا منا قيمها، وهي ولات عندها تلفزيون اسمها بلقيس، عندها une chaîne de télévision, une fondation، عطاوها prix Nobel. دوخو هذا كيحطوه هنايا un député anglais هضر، تقولو par exemple, c'est-à-dire ouais, parce que oui, non. Un député britannique dénonce la nomination d'un sympathisant de la fraternité au conseil de surveillance de Facebook. شوف يخدموا بها هيلاري كلينتون وكذا، يقول لك رشاد حنا خاطينا، حنايا حنا ريبونديو على بن سعد، ايه مليح ريبونديو، بصح ما تريبونديو هادو ما دوك نجبد لكم باش تهضروا. Londres, le député britannique Ian Paisley a qualifié d'incroyable la décision de Facebook de nommer la sympathisante des Frères musulmans Tawakkul Karman à son conseil de surveillance. Karman s'est fait connaître dans le cadre du parti Al-Islah, une filiale yéménite des Frères musulmans connue pour son programme de division et de violence. Sa nomination au conseil de surveillance de Facebook, l'organe créé pour abriter le contenu autorisé par la plateforme, a sécurisé une colère mondiale. Lors d'une discussion en ligne, le député britannique Ian Paisley a exprimé son incrédulité face à sa nomination. Cette décision de Facebook, je crois, est tellement contre-intuitive. C'est incroyable, a-t-il déclaré. Nous avons une organisation qui a été créée pour avoir un processus de transparence et il nomme ensuite Carmen qui n'est franchement pas et ne peut pas être considérée apte à occuper le poste auquel elle a été nommée, a-t-il poursuivi. Paisley a annoncé qu'il avait écrit à Facebook au sujet de la nomination de Carmen et a appelé le ministère de la Culture, des Médias et des Sports à enquêter sur leur conduite à cet égard. Il a déclaré que le ministère avait convenu en principe qu'une enquête devrait avoir lieu et qu'elle pourrait commencer dès juillet. Il a également appelé le géant des médias sociaux à retirer Carmen du conseil d'administration. Ils n'ont pas besoin d'attendre une enquête. Facebook doit prendre des mesures immédiates. Il doit faire ce qu'il faut. Que nous soyons d'origine chrétienne, musulmane ou juive, nous devons parler comme un seul et dire que nous sommes pour la liberté d'expression, mais pas pour l'abus de cette liberté d'expression, a déclaré Paisley. Facebook a déclaré avoir créé le conseil de surveillance pour exercer un jugement indépendant sur certaines des décisions de contenu. Donc, en plus d'être leur propre juge, Facebook a désormais son propre jury. Cela équivaut à ce qu'un accusé dans une affaire pénale puisse choisir son tribunal, son juge et son jury, a-t-il déclaré. Qui les a choisis? Qui a mis ces 20 personnes en place? Facebook les a choisis et ce n'est pas juste. هذا député anglais فهمت كيفاش في musulman تحطوها في فيسبوك مع اسرائيل تسمى هذه مقربه من اسرائيل, ben oui, تخدم معاها تستعرف باسرائيل كي تروح عباس عروه يقعد معاها وكل هكذا يستعرفوا كان, ben oui, il l'approche بها كدا contact من تحت طابله انت ما تسمعش وما نقدروش نعرفوا بصح كاين les contacts ما يقدروش يعاونوهم هما parce que c'est difficile l'Algérie ماشي كيما العراق كاين رايس طاح طاحت العراق قدافي طاح طاحت ليبيا لو كان تيح بشار تيح سوريا تسمى un bonhomme. حنا عندنا non, حنا عندنا طيح شكون طيح ما يقعد parce que علاش الجيش هذاك هو الامان تاع البلاد وما يقدروش يطيحوا الجيش complet. علاش راهم يسبوا في الجيش المدنيه ماشي عسكريه والجيش الجيش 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 باش ينوضوا الشعب contre الجيش فهمتوا تسمى على بالهم اللي كان يدخلوا روحهم تسمى يدخلوا في conflit مع الجيش et là c'est un problème parce que تدخل في conflit مع الجيش الشعب يتبع الجيش officiel. ما يقدروش ما عندوش راجل يطيح خلاص. شحال président جاز بن بلا بومديان شادلي بوضياف واسمو علي كافي الزروال بوتفليقه كاع تنحاو قاع في الدوله. C'est-à-dire, ça dépend pas d'un homme في الجزائر ولا une famille par exemple. الاخر داهم كاع للحبس الدوله كاع في الحبس هكذا كما كان parce que علاش الجيش هما حابين يطيحوا الجيش الاخوان المسلمين هادو حابين يطيحوا الجيش في الجزائر باش تفرغ الاخر والجيش ما تقدرش تطيحوا il faut تقاتل معاه الا قدرت sinon ما طيحوش. هذاك هو الامان هما حبوا ينحوا لك الركيزه تاع البلاد 60 سنه استقلال برك حبوا يكسرونا parce que على بالهم بلي به انا شادين autrement لو كان مقلبوا لنا البلاد سياو يقلبوها في التسعينات بالخوانجيه هذوك ما قدروش. شوف مليح داروا عليها pétition كانا, tu vois, pétition against appointment, tu vois. هذه كان داروا عليها pétition على توكل كرمان, tu vois. علاش داروها في وجا pétition mondiale خبيثه هذه وش بيه شفتوها مع اردوغان تاع ال citoyenneté مع هيلاري كلينتون ويقول لك لا لا لا, لا العربيه ما كاش ما كاش l'étranger في الربيع العربي non. كتقول هكذا تسمى انت راك تسب في الشعوب. كي تجيب بن سعاده ما كتبش كتاب على الحراك non قال لك الحراك c'était حراك béni وصح نحاو cinquième mandat ونحاو الدوله هذه بصح لازم يقعد حراك algérien. جاب لهم les preuves ما حملوش les preuves هادوك باللي بوشاشي وهادوك راج وكذا كاع financés par l'ANED هو ريعدي يخدم معاهم les réunions معاهم les documents. Document تاع la NAD يا ناس. هذه توكل كرمان، شوفوا وين لحقت، واش دارت في بلادها. كي تقول لك هي بلادي ما كاش مشكل، راح نديرو يمن جديد كما قالت هيلاري كلينتون. شوفوا اليمن الجديد، تعرفوا واش صار في اليمن؟ شوفوا نقول لكم اليمن الجديد اللي دارته، شوفوا باش تعرفوا يا الخاوة. هيلاري كلينتون قالت لها non، نديرو يمن جديد. Selon l'ONU. Les images terribles qu'on voit aujourd'hui, on les voyait en 2016, des enfants arrivent dans des états de malnutrition aiguë sévère absolument atroces, il y a beaucoup de souffrance, donc il y a des enfants qui meurent. Au Yémen, la guerre a fait au moins 10 000 morts depuis 3 ans. La famine aurait fait plus de victimes que les bombes. Les petits affamés envahissent les hôpitaux des villes, elles-mêmes envahies par des millions de déplacés, des gens qui ont fui leur village bombardé. Nous sommes venus des montagnes, dit cet homme, mais il n'y a pas de travail, pas de sucre, pas d'essence. Nous cuisinons avec le bois à cause de la guerre. 75% des Yéménites dépendent désormais de l'aide alimentaire pour vivre. Et l'aide peine à se rendre en raison des bombes et du blocus imposé par l'Arabie saoudite. Depuis septembre, nous ne pouvons toujours pas accéder à 51 000 tonnes de céréales dans les silos de la mer Rouge qui avaient été, vous vous souvenez, attaqués en septembre. Si nous pouvions accéder à ces silos et aux céréales de ces silos, nous pourrions aider 3,7 millions de personnes supplémentaires pendant un mois. One year later. Un an plus tard, la journaliste de la BBC est retournée dans le village de Salim. Le garçon a été sauvé par l'aide alimentaire distribuée d'urgence dans la région. Mais sa famille manque toujours désespérément de nourriture. Sa mère dit qu'elle ne mange que du pain quand elle peut en trouver. Parfois le soleil se couche, dit-elle, et je n'ai pris que du thé. تبوس في هيلاري كلينتون وتقولها بلي راح نديروا في اليمن الديمقراطية والحرية كما في ليبيا كما في سوريا، ويجي يقول لك non، الشعوب داروا الشعوب، ما تقولوش الشعوب ما يقدروش يديروا révolution. هاهم لك les révolutions واش صرا فيهم. ما يقول لك لا لا، هادو c'est الثورات المضادة، les contre-révolutions هما اللي داروا. Non، ماشي les contre-révolutions، دوك نوريها لكم. هما اللي داروا les contre-révolutions. الاخوان المسلمين ركبوا الموجة وقلبوا الدنيا بسلاح وكذا، حبوا يدوا درع الحكم كما حابين يديروا هادو رشاد ب les jeunes تاعنا يرموهم للزنقة، روحوا تمانيفيستيو، روحوا تمانيفيستيو، روحوا تمانيفيستيو، parce qu'ils ont aucune chance باش يدخل البلاد. La seule chance اللي عنده c'est qu'il يبدو باش بالفوضى والحرب. حابين نقول البلاد القبايل، راكو سمعتوا هذاك تواتي قالوا ما تجوش لينا، تجوا يعيطوا الاحرار. حابين ينوضوا الفوضى في الجزائر ب les réseaux sociaux والدنيا، ويحبوا l'intervention internationale ويكتبوا l'ONU زعما يروحوا لجنيف وزعما كدا و les droits de l'homme، بصح ما حبوش يعاونوهم خاطر على بالهم بلي يخسروا. Déjà خسروا في سوريا، خسروا في ليبيا راهي problème، خسروا في اليمن problème، c'est-à-dire خسروا، ما قدروش يدوا البلدان هادوما. كيف يقول لك نزيدو نقمرو كاع تروح كاع la Méditerranée، ما نقدروش. Alors هما راهم لا، alors لاصقين في هادوما اللي قراب من الماريكان وكذا، كاش ما يوكلوهم ولا كاش ما يعاونوهم، كاش ما الاخرين عندهم expérience خلاص، ما كاش واحد يعاون كيما السوريين بالسلاح والعتاد والدنيا وتركيا و l'OTAN يبعثوا في الارهابيين من ليبيا، من تونس، من الويغور، من الشيشينيا، من الدنيا اخو. شوف نوريكم نروحو دوك للصح هكذايا، شوفوا لا تشوفوا كيفاش financés par les Américains كاع هادو، par la NAD، National Endowment pour Democracy. هذا الكتاب تاع بن سعاده ارابيسك هكذايا كتبوه في 2011 هكذايا مع ميشيل كولون. OK. Alors, enquête sur le rôle des États-Unis dans les révoltes arabes. في la page 133 يهضر على توكل كرمان. OK. Le Yémen. يقول لك quand la pasionaria de la révolte yéménite est sans aucun doute Tawakkul Karman. Mariée et mère de trois enfants. Tawakkul Karman est la fille d'Abdessalem Karman, un avocat et politicien qui a servi en plus tard démissionné, comme ministre des Affaires juridiques au sein du gouvernement du président du Yémen Ali Abdullah Saleh. تسمى هذه بالشخصية تاع ministre تاع علي عبد الله صالح. شوفوا كيفاش خدموا بها. Alors pourtant, hijab et niqab, comme la plupart des femmes yéménites, elle décida d'enlever le niqab en 2004 lors d'une conférence sur les droits humains et se rendit au podium à visage découvert en public pour la première fois de sa vie d'adulte. نحات الحجاب وطلعت بيحبوها. يقول لك comme son père, Tawakkul est un membre influent du parti d'opposition islamiste Al-Islah. En 2005, elle crée le Women Journalist Without Chain, c'est-à-dire femmes journalistes sans chaîne. نساء صحفيات بدون قيود. تبعوا مليح. هذا l'organisation هذه un organisme non gouvernemental, une ONG, qui travaille à la promotion des droits civils, en particulier la liberté d'opinion et d'expression et les droits démocratiques. ديمقراطية وكذا وكذا تخدم هكذايا. Alors, né plus de 6 mois après la prise de pouvoir d'Ali Abdullah Saleh, Madame Karman n'a connu toute sa vie que ce président. Depuis 2007, elle participe ou organise des manifestations antigouvernementales dans la capitale yéménite. Galvanisée par la chute du président Ben Ali, elle organisa deux manifestations contre le pouvoir en place, ce qui lui valut d'être arrêtée par les services de sécurité dans la nuit du 22 au 23 février 2011. Et conduite à la prison centrale de la capitale, d'ailleurs, dès l'annonce de son arrestation, environ 200 journalistes ont marché dans la rue pour exiger la libération تاعها. يقول لك هنايا. Donc, il faut mentionner que son organisation, Women Journalists Without Chain, est financée depuis 2008 par la NED. À ce titre, elle a reçu une subvention de plus de 150 000 dollars en 2008 et 2010. Sur le site de la NED, on peut lire que les subventions ont été octroyées en 2010 à l'organisation WJWC de Tawakkul Karman afin de promouvoir l'utilisation des nombreux médias pour documenter les violations des droits de l'homme. Alors, l'organisation formera 20 activistes à l'utilisation des nouveaux médias afin de documenter les violations des droits de l'homme, aider les militants à poster leurs propres vidéos et des blogs sur son site internet et de produire un film documentaire sur le tribunal d'exception pour les journalistes et un programme télévisé sur la liberté d'expression au Yémen. Ok. Alors, il est important de mentionner que de 2006 à 2010, la NED a octroyé plus de 4,5 millions de dollars à divers organismes yéménites de promotion de la démocratie et de défense des droits de l'homme. En mars 2010, Tawakkul Karman a été nommé par l'US State Department Women of Courage Award, prix du courage féminin décerné par le département d'État américain. Donc, هاد المرأة هادية l'organisation تاعها depuis 2008 وهما يفينونسيو فيها la NED قبل الربيع العربي كيفاش كانوا يوجدوا فيها باش تنوض الهول فورماو الناس معاها داروا les sites داروا كذا كيما داروا مع المصاروة كيما داروا مع التوانسه كيما داروا partout كيما راهم يديروا عندنا حنايا كدايا. Les preuves عليها باللي فينونساوها la NED, National Endowment for Democracy. دوكا تروحوا لل site تاع NED ما تلقاوهمش بصح انا جبتهم عند احمد parce que احمد كلش archivé كتب كتاب هذا 2011 عنده كلش archivé. OK باش نوريكم هادو اللي يقولوا لكم c'est de la propagande يحبوا يغمضوا لكم عينيكم باش ما يقولوا لكمش الصح فهمتوا كيفاش ماشي هادو propagandistes هادو يكرهوا الحراك هادو حنا نخافوا على بلادنا وما نحبوش هاد الشواده هادو يقلبوا لنا البلاد. شوفوا نوري لكم ب les preuves كما يقول لك الثقه الثقه في الوثيقه. دوك نوري لك. Alors نجي هكذا باش نوري لكم bien. شوفوا يا جماعة الخير. Alors هاي لك Woman Journalist Without Chain, OK, 50 000 dollars pour la liberté d'expression كذا. هادو كاع في اليمن راني فينونساهم، بصح هاي l'organisme تاعها هكذا. هادي c'est 2008. هاي باش تشوفوا، نشوفوا لك راكم تشوفوا هكذا، راكم تشوفوا très bien. هادي c'est en 2008. هاي لك. نزيد نعطي لكم 2009. OK، هاي 2009 هنايا woman قدامنا لهيك 50 000 دولار. واحدة أخرى دراهم في اليمن 50 000 دولار يا الخوا. Attention هكذا باش تعرفوا برك، نوري لكم باش تعرفوا. 2010 هاي ليك. هاي woman journalist 55 000. شتو؟ هل بن سعادة يضرب الحراك ولا يضرب هاد les organisations financées par la CIA والناتو وال Congrès américain باش يقلبوا بلدانهم؟ ما هضرش على الجزائر، عندهم زمان وهي يدينونسي في هاد الشيء هذايا. ما هضروا journaliste بي هو c'est le spécialiste. Est-ce que هذا دار propagande؟ Est-ce que c'est une propagande هادي؟ قولوا لي برك نتوما. Mais c'est pas une propagande، هضر عليها en 2011، شوفوا لحقت en 2020. كاع cheminots هذاك شوف واش ولات citoyenneté turque، عايشه في تركيا، الدراهم، fondation، prix Nobel عطاها واحد المليون دولار، وبلادها راهي في الميزيريا وتشردت كاع بلادها، خربوا لها كاع بلادها، وهي راهي فرحانه ودير في les conférences، ويقولوا عليها عباس عروه ويشرفها ويدير لها conférence، la conférence تاعها يهدر. Est-ce que vous vous rendez compte هاد الناس راهم يديروا جزائريين؟ يا يقول لك حنا خاطينا l'étranger، ما كاش منها. C'est pas vrai. شتو كي نهضرو تقولوا نتوما propagandistes تخدموا مع الدولة ويخلصوكم الدولة ويعطوكم الدراهم. ما يعطونا لا دولة لا والو. كي جاو يخلصونا الدولة ولا يعطونا، ناس كيما حنا ما عطينا des chaînes de télévision، ماشي في اليوتيوب في الكوزينة ولا فيسبوك، ولا بن سعادة يكتب كتاب ما يقراوهش les Algériens، يخمجوا لهم باش ما يقراوهش. بصح رانا غالبينهم، طيحناهم من الارض، راهم sur la défensive. كانوا من زمان 20 سنة وما في l'offensive، با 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 با، عطيناهم دق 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 حتى ولاو في la défensive. الناس كاع ظهروا عليهم، فاقوا لهم هاي نتفاهموا وديروا كدا، ما كان والو. كذابين هادو، باطنيين، ردوا بالكم منهم. ماناش نضربوا في الحراك حنايا، نضربوا في الناس كيما هادو الاشهر وجماعتهم، يمشوا معاهم على الفيس وكذا، les anciens تاع الفيس. Donc هادي financée par la NAD وكذا لهيك. واش غاضهم هما في الكتاب نتاع بن سعادة؟ Parce que جاب لهم les preuves باللي بوشاشي وهواري عدي يخدموا مع la NAD، وبوشاشي financé من عند la NAD ب les preuves كيما وريت لكم هاد les documents. دوك نوري لكم les documents تاع بوشاشي، la Ligue algérienne des droits de l'homme. C'est pour ça هما ما قدروش، ماشي غير هو علاش هادوك. دوك نوري لكم l'Égypte، دوك نوري لكم يا جماعة الخير. شوفوا يا جماعة الخير، Ligue algérienne des droits de l'homme 2002 Algérie، هاي financer كلش، افغانستان، l'Égypte، هاي ليك Algérie، Algerian League for Defense of Human Rights 20,000 dollars، و تاع les disparus 30,000. راكو تشوفوا هادي c'est la NED، البحرين، partout. شوفوا يا الخاوة، NED، National Endowment for Democracy، هادوما اللي قلبوا كاع البلدان. شوفوا نوري لكم 2002، 2004. هاي ليك Ligue algérienne des droits de l'homme en anglais 20,000 dollars. راكو تشوفوا هادي c'est les documents تاع la NED، كيما هاديك توكل كرمان 2005. شوفوا مكتشف يفينونسيو فيهم في بوشاشي le 12 2005. شوف Algeria، Algerian League for Defense Human Rights 20,000 dollars. 2006 هاي ليك 40,000 dollars. 2010 Ligue algérienne des droits de l'homme، OK، هاي ليك 37,000 dollars américains. International fédéral هكذا هكذا 2010. هاك تشوف هاي ليك هادي تاع les droits de l'homme international، les câbles WikiLeaks، كيفاش كان يروح l'ambassade américaine بوشاشي ويدير معاهم les réunions. هضر على الفيديو اللي فات انايا. هاو ليك، tu vois، هاو lawyer مصطفى بوشاشي، هاو هاكو تشوفوا ها، c'est-à-dire كي يقول لك نريبونديو. كي يقولوا هما راح نجاوبوا على ال propagandistes بن سعاده والناس اللي معاه كامل تسمانه وكاع الناس اللي نهضروا في الشيء هذايا راح نريبونديو، حنا نقول لكم مرحبا. Ah ben الحمد لله، c'est ce qu'on demandait depuis le départ، mais لازمكم تريبونديو بوشاشي وعلاش داه الدراهم واش دار بيهم. Eh oui، هذا il a été financé كيما توكل كرمان في اليمن وكيما المصاروة، كيما كاع هادوما la NED تخدم معاهم في كاع من la Bosnie ورواح، كاع les ONG internationales اللي يخدموا معاهم باش يبريباريو les futurs زعما dirigeants تاع البلدان باش يخدموا les intérêts تاعهم ويخدموا بالاخوان المسلمين، وبوشاشي يخدم معاهم ويخلصوا فيه ب les preuves. هادو c'est des preuves، ما تقدروش تكتبوا un livre تقولوا c'est un livre réponse وما تجبدوش هاد les documents. لازمكم تجبدوا هاد les documents للشعب الجزائري وتقولوا له علاش هذا يتفينونسا كيما توكل كرمان. ما تقولوش باللي ما كاش الايادي الخارجيه، ما تقدروش تبلعوها لنا هكذايا او ما les preuves كيما هادو تقول لي non، il faut تريبونديو على هادي في الكتاب. وزيد جيب مرزوقي، جيب راح جيب قلت لك اوباما، جيب جورج بوش، راهو retraité ما عنده ما يدير، يشاركون في الكتاب هذا. هيلاري كلينتون par exemple، هذا كوتيب جبتو président la République تاع تونس باش يريبوندي اخوانجي، هذا واش لقيتو. وهاد les académiciens on va voir qu'est-ce qu'ils vont répondre. لو كان ما تجاوبوش على هاد les documents تاع le financement تاع la Ligue algérienne des droits de l'homme تاع بوشاشي، ما تجاوبوش عليهم وما تقولوش وين يقول لكم وين راحوا الدراهم هادوك واش دار بهم وعلاش داهم عند la NED. نعرفوا كاع شنو هي la NED، تخدم الخدمه تاع la CIA اللي كانوا يخدموها بكري بالتخبيه وما يخدموها عيناني، قالوها هما. des réponses على روحك، ماذا بينا حنا une réponse، بصح نطيح لكم كاع النظريه تاع تقولوا ما كاش ال financement étranger ولا contre-révolution. من بعد la prochaine vidéo ان شاء الله ندير لكم شنو هي la contre-révolution وشكون اللي دار la contre-révolution يا ناس. شكون اللي كسر les démocrates و les laïques اللي يحبوا يديروا des républiques laïques démocratiques في سوريا، في مصر، partout. كيفاش دخلوا الاخوان المسلمين الامريكان وبداو قلبوا الدنيا، داروا contre-révolution. هما اللي داروا contre-révolution، كانوا معاهم السعوديه مع الاول، هما اللي كانوا يفينونسيو. نجيب لكم شهاده ما كاش اللي يقدر يكذبها comme d'habitude، باش نوري لكم باللي هما اللي يديروا contre-révolution، كيما راهم دايرين في الجزائر، حابين يدوا الحراك درع، ولا هم يقولوا الناس خرجوا، ديروا، فعلوا، الحراك راح يعاود يولي. ما حبوش يخرجوا لهم الغاشي، داروا عليهم في باري la double rupture، هذوك خرجوا لهم للعب. اما راهم paniqués، راهم en panique، كيفاش نديرو باش نعاودو نجبدو الشعب؟ تيزي وزو قالوا ما زجوا لينا، فاقوا لهم كاع. Alors دوكا qu'est-ce qu'ils font؟ يعطاكيو بن سعاده، يقول لك propagandiste، parce que بن سعاده كسر لهم الفيترينا. كيما قلت لكم، الفيترينا كان بوشاشي هكذا لابس costume papillon، محسن بالعباس لارسيدي، هواري عدي sociologue، زبيدة عسول، عم غير يجيبوا زعما فيترينا، عم غير يديكيزيو في les vitrines هكذا واقفين. كي تجي تشوف هذوك les mannequins كاع هكذا لابسين ال costume، تقول اه هادو ملاح. كي كسر الفيترينا طلينا لداخل، لقينا كاع رجال من اللور الاسلاميين، دقت لهم، قال كيفاش هذا؟ فضحنا يا. ومن بعد خرج السردين بال projecteur، كما قلت لكم، خرج السردين، بانوا les démocrates ولاو يسبوا فيه ويقول لك هذا يخدم مع الدولة، يخدم مع الآخر، يخدم مع كذا. هذاك toujours la propagande، هما يديروا propagande، aucune preuve. شوفوا نعطيكم ب les preuves، جبت لكم les documents تاع la net، كيفاش يفينونسيو بوشاشي اللي هو معاهم ومع وليد عباسي مدني، قاعد معاه في المغاربية ويتفاهم معاه ويقول لك أنا ديمقراط. كيما هادية la même chose، la même période، قبل الربيع العربي وما يفينونسيو فيهم، يوجدوا فيهم، ما لحقوش. وبعد يقول لك c'est la propagande، انت تجيب له des preuves يقول لك بروباغوند، وهو كيعطيك هكذا هضره برك، ما يجيب لك والو comme document ولا ما يجيب لك والو، يقول لك انا امني، انا راني نقول في الصح، هذوك راهم يكذبوا. هيا انا نستناو في الكتاب، و les Algériens الجزائريين راهم شافوا واش ولات لهم اليوم، شكون توكل كرمان، واش دارت في بلادها، واش داروا في ليبيا، واش داروا في مصر، واش داروا في العراق. داعش خرج من عندهم، واش بيكم؟ خرج من révolution هذوما. منين خرج داعش؟ خرج من révolution تركيا والسعودية والامريكان والصهيون، قلب الدنيا يا. ودوك نوريها لكم avec un document، شهادة تاع واحد أبرز المعارضين، زوج أبرز المعارضين اللي كانوا في تركيا، وكيفاش جبدوا روحهم وهربوا، ويحكي واحد دخل سوريا والاخر مناصوه de mort. زوج شخصيات كبار يحكوا كيفاش الاخوان حبوا يدوا لهم الثورات تاعهم وداوها لهم، كيما هادو حبوا يديروا، بصح هادو ما لقاوش شكون يعاونهم، c'est-à-dire شافوهم باللي ما كان والو، ما يقدروش، الجزائر صعيبه عليهم. الشعب جوزها 10 سنين يعرفها وشاف، on a eu le temps فات 10 سنين تاع الربيع العربي هذا، شفنا les résultats، c'est-à-dire ما يقدرش يحشيها لك. لو كان شفنا des réussites، قال ليبيا réussi، ils ont réussi، تونس ils ont réussi، اليمن ils ont réussi، مصر ils ont réussi، لو كان شفنا هكذا كنا نتبعوا نقولوا نطيحوا ال gouvernement نديروا. بصح كاع les résultats دم وخراب، دم وخراب وقتل وتشريد وارهاب. غادي وزيد يقول لك نزيدو نديروها في الجزائر. او مالا حمير حنايا، يقول لك اللي قرصوا الحنش يخاف من الحبيله. حنا ننبهو فيكم برك، parce que راكم ما تقدروش الجيش تاعنا كان تبروفوكيوه، تلحقوا les provocations كيما دار الفيس في التسعينات، كي ولا يقولوا ما انا نحيكم وانتم طاغوت في 5 juillet وما كاش ديمقراطيه وحنا هما الشواكر، خلاهم حتى تكونفلاو مليح ومن بعد تشوفوهم هكذا كينجمو نديرو لكم غير يحطوا كي تشدوا ولادكم في ديوركم، parce que هاد الناس راح يلموا ولادكم للدم. ديروها مليح في بالكم هادي، حنا ننبو فيكم في مصلحة البلاد ومصلحة الشباب تاعنا، فهمتوا؟ ما هاد les partis politiques هادشي كاع لو كان جات رايس نحيهم كاع، قوة صرامة، قال aucun parti politique ما يقعد، نعاودو à zéro، ما كان لا دستور استفتاء لا والو. ندير لكم دستور اللي تشوف ال parti، باش يكون عندك parti politique الا ما عندكش 1 million d'adhérents تربح، dégage. ما كاش الايديولوجيه، لا الاثنيه، لا ايديولوجيه، لا والو. جمهوريه جزائريه. الحريات لكاع الغاشي، والحريات والواجبات، الحقوق والواجبات. نحط لك الحقوق والواجبات، تحب الحقوق دير الواجب تاعك. فهمت؟ هاي السياسة اللي لازم تكون في الوقت اللي رانا فيه هذايا. Donc ماذا بينا ان شاء الله نتسناو هذا الكتاب، c'est très intéressant الكتاب هذايا. Bien, on est à l'attente بأتم التشوق ولا بأتم الصبر يخرج الكتاب هذا. تاع كيفاش نريبوكم يا يما الحبيبه. Déjà هذه برك répondez غير على بوشاشي كيفاش il est financé par la NED وتقولوا ما كاش الايادي الخارجيه. هذه répondez عليها. وتحيه لحبيبي حمد بن سعاده هكذايا اللي a fait un travail extraordinaire en 2011. هضر عليها 2011. شوفوا اللي حقت الطفله هذه. من بعد يقول لك propagandiste. Non, عنده vision خو يتبع. فهمتوا؟ حنا كاع هكذاك vision، نشوفوا نعرفوا، عايشين هنايا ونعرفوا كلش. فهمت؟ اش دي بصيد المريم عميل بصار. جزائريين احنا حرين. فهمت؟ نعم ال changement، نعم pour construire une république démocratique, oui. طلعوها économique، ولادنا يقراو يولوا كيما يقول لك مع الاجناس. فهمت؟ كيما يقولوا نضربوا مع الاجناس ب la science، technologie والمعرفه كاع. ماذا بينا هكذاك، بصح ماشي مع الخونه. Non, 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 ماشي مع les vendus يروحوا يدوا الدراهم مع les Américains. يقول لك لا لا، احنا خاطينا هذه الخال ولا مع عند قطر ولا. شوفوا لكم عباس عروه. نسيت باش نوريكم هذه، c'est très important هادي، نسيت باش نوريها لكم تاع la fin هادية. يقول لك حنا خاطينا ال اي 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 اي. استنى تشوفوا من دوك نشوفوا يكون دوك نوريكم les réseaux تاع الضحى، les réseaux تاع الضحى كيفاش يخدموا بهم القطر بالكرامه. وريتها لكم déjà مليح هاد. هادي ونكملوا هاد la vidéo la première ومن بعد ندير لكم la deuxième. Déjà وقيلا هادي طولت فيها. استناو تشوفوا وراهي. OK, ماشي هنايا décryptage la société. OK. Très important. نقول لكم كيفاش عباس عروه كان يخدم في القطر في l'institut de recherche في القطر. نقول لك non، حنا خاطينا القطر. ما non، ما قطر خاطينا حنايا. دوك نوري لكم. نقول لك ما كاش ايادي شو القطر ماشي ايادي خارجيه، ومع بالهم ايادي خارجيه غير الامريكان. لا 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 لا، الايادي الخارجيه هاي لك. هذا كتاب خرج ودارو René Nabaa في الاخر ديالو، قطر le livre noir 4 de 4, la stratégie du lobby du Qatar dans les médias arabes et occidentaux. تبعو هذا René Nabaa. شوفوا واش يهضر على الكرامه. يقول لك la nébuleuse نتاع القطر، tu vois الجزيره العرب كذا بام. L'institut الكرامه هاي لك نوري لكم. هاي لك شوف. Présidé par l'Institut El Karama, un staff figurant sur la liste d'Interpol ou la liste internationale du terrorisme. Présidé par Abdelrahim Ben Omer Nouaimi, l'Institut El Karama a été fondé en 2004 à Genève sous le régime juridique de l'association. Alors, transformé aussitôt après en institut privé. L'institut compte parmi ses membres plusieurs Algériens, tel l'avocat Rachid Mesli et des adhérents à part au parti islamiste algérien FIS, Front islamique du salut, figurant sur la liste d'Interpol à la demande de l'Algérie, mais qui bénéficie néanmoins du droit d'asile en Suisse. Mesli a promu deux de ses compatriotes, Morad Deina, en poste de directeur exécutif, et Abbas Arwa au titre de superviseur du programme de travail de l'Institut. Abbas Arwa a été par la suite missionné à Doha pour prendre la direction du centre des études d'El Jazeera durant la mandature de Waddah Khanfar, avant de retourner en Suisse en 2012. شفتوا كان يخدم مع الجزيرة في القطر. تهلاو في روحكم يا صغار، و la prochaine vidéo ان شاء الله ça sera كيف كيف. السلام عليكم.